A garet i alw, grwt o welyn, i weld y dre rhwng y wlad a'r ewin, a'r rhedeg eilwaith dan drad y gelyn, ar hyd bob stryd, fesul stori wedyn, ar hyd y gwair di a gwyn, a'r ceie chwarae, lle bo'r gemen oedfa gymyn. A garet i agor yr iet hogyn, i barc y plant drwg, a rhannu mwgi neu feinciau cari, neu fanc y waryn, a'i bwyll a'i ryfel, neu'r cei i'r felyn, neu'r iet lwyd i'r mart ola un, lle bo crescendo'r budio fel si gwebedyn. A garet glywed drwy'r trash ar y hedyn, angylion y dingl yn dweud i henglyn, sgleinwyr y magnel yn canu'r delyn, a patch yn un haid yn pitio nodyn. Tafodiaeth teifi wedyn, fwy neu lai, yn angor i'r tai yng nghwr y tywyn. Ein broc yw storiau ar enwau hyn, broc sy'n gwareiddio bricsen a gwreiddyn, ac wedi clywed pe gwyddet wedyn i bod nhw'n byrth i'n byd ni o berthyn. Yma cilet, am ryw getyn, fan clud i fagu dy deulu, dad o welyn. So croeso i ail sesiwn y celfyddydau gweledol yn yr Eisteddfod Amgen. Ar tro hyn, mae gennym ni treat mawr i chi, achos da ni'n gwneud celf tu fas i'r bocs, neu os ydych chi'n dod o'r gogledd, celf tu allan i'r bocs. Mae da ni'n mynd i sôn am math o artistiaid, a mae'r rhain i gyd yn artistiaid gan gynnwys fi, sydd wedi dibynnu ar oriele, mae'r oriele wedi cael ar y funud, ond hefyd, da ni wedi gwneud lot o gelf, a rhan fwy o gelf tu allan i oriele. So, dwi'n mynd i gyflwyno'r artistiaid. Mae gennym ni Eluned Rhys Parry, hi ydi Alan Bennett, y byd celfyddydau gweledol, efo'i chymeriadau sydd yn theatrig ac yn deud stori, mae'n anhygoel, a dwi'n meddwl bod amser yma ac Instagram wedi bod yn wych i ti, Eluned, os gael ddeud yn bersonol. Mae gen i Owen Griffiths sydd yn creu, sydd dod â cymunedau at ei gilydd yn ei gelf. Mae'n gwneud celf sydd yn ymgyrchu, sydd yn gwneud pwyntiau politicaidd, a fydd o'n sôn lot mwy am hyn yn y munud. So i ti, wrth gwrs, falle bod yr oriele ar gau ddim wedi bod yn gymaint o effaith. A wedyn gen i Megan Broadmeadow sydd yn gwisgo fyny mewn bob math o wisgoedd ac yn gwneud beth yw'r gair, projections ar ddŵr a celf perfformiadol, a dwi'n sylwi yn dy luniau ti'n mynd i ddangos bellach ymlaen, ti'n bod yn peintio adeiladau, gwneud installations, bob math o bethau. O reit, oce. Dyma ni rhywbeth arall nes i wir fwynhau. Ges i gyfle i fynd fel artist preswyl i Wlad y Basg, ond o'n i'n yn y cefn gwlad ac mewn ardal ddim yn anhebyg i lle dwi'n byw yn barod, ac nes i ofyn dinawn mi gael mynd i dau pobl, ac nes i gael gwneud llawer iawn o hynny, ac just wrth fy modd, ond doedd gynnu fi'm llawer amser, dwi'n o rai fi just defnyddio fy ffôn i dynnu ffotos o'r cegina ac yn y blaen, ac mynd yn ôl a trio ail-greu yr cymeriadau yma ni wedi gyfarfod, trio ail-greu nhw'n 3D. Da chi gallu deud bod fan hyn yn Gwlad y Basg yn Esbaen, cos maen nhw efo pot coffi, ddim yr tebot fath yma'r bobl yng Nghymru. Ie, fath yr carnifal y môr yn bendant fod yr un pethau mwy mawr dwi wedi gwneud yn blaen, ond dwi wedi cael lot o cydmoth gan yr Eisteddfod, ac Robin, diolch. Mae wedi cymryd dim lot o amser, really, mewn ffordd, lot o gwaith paratoi, cyfarfod, cael pobl i gilydd. Pethau sydd yn gwneud y gwahaniaeth, dwi'n meddwl, yn success ydy'r gael bobl tîm da tu ôl fi. So mae producer Richard Parry nath oed gwneud lot o gwaith i gael pobl participants i gilydd. Nath un peth pwysig o'r prosiect oedd dim just gwaith fi oedd o, mae'n gwaith
wedi cael gweithio efo cymuned y bobl sydd wedi byw yn dal yn byw yn y bai, ac hefyd efo prifysgol. So mae wedi scientists yn gweithio efo cell proteins, y pethau hollol wahanol sydd ddim really yn kind of mynd i gilydd. Wel, fel arfer, mae'n dechrau gyda sgwrs gyda rhywun fel Karen McKinnon fel arfer yn Abertawe yn y rhywun. Ond, wrth gwrs, mae lot o projects, mae mwyafrif o projects ar y foment wedi cael ei ddatblygu heb oriel. So wedi ddatblygu trwy fi yn datblygu'r fel research projects. Ni'n gweithio mewn 2 carchar ar y foment hefyd. Ond, wrth gwrs, os mae'n anodd gweithio yn ysgolion ar y foment, mae'n mwy anodd i weithio yn rhywle fel carchar, achos mae'r amgylchedd yn hollol intense a lockdown. So, fi'n credu bod mae kind of chance really exciting i gael ei edrych ar fel i ni'n ystyried celf a gwaith cymuned, a fel mae'r ddau yn gallu ddod at ei gilydd i wneud rhywbeth really exciting. A mae'n credu bod hwnna'n gwaith y dyfodol yw'r gwaith yma ac i ystyried y cysylltiadau gyda'r amgylchfyd a pethau fel yna. So mae'n really critical amser i celf yng Nghymru, dwi'n meddwl. Helo! Helo! Croeso i sesiwn rhif 5 yn Alan yn holi a oh my gosh, mae hwn yn amazing. Mae dyn ni Eden yn y tŷ! Hello! Ddim yn TV, ni gyd yn tai yn gilydd. Mae'n wahanol. Mae'n gyfrifol. Ydyn. Sut mae pawb? Pawb yn okay? Ni'n iawn, diolch. Dyma'r tro cyntaf i fi wneud hwn efo'r ddwy yna yn sobor. Gwir. Mae hwn neis am change. Mae'n stabilised. Dyn ni'n oreit. So ddim lot gwahanol i fi, fod yn onest. Dwi'n byw yn ganol nynlle, dwi'n eitha antisocial. So far so good i fi. Non, Rachel a Emma, diolch yn fawr iawn i chi'ch tair am ddod i cael sgwrs gyda fi heddi. Mae hwn yn really exciting. Fi wedi bod yn mega fan Eden ers literally am byth. So mae hwn yn dream come true i fi yn bersonol. A be fi'n licio am y sgyrsiau yma yw ni gallu mynd nôl mewn amser a edrych nôl dros cyfnod amazing, wel eich cyfnod chi, a edrych nôl ar yr albums, ar holl music, ar gigs, da chi wedi bod yn gwneud dros y blynydde. So, awn ni nôl mewn amser i ddechreuad Eden. Sut nath Eden ddechrau? Be oedd dechreuad y band iconic yma? Pwy sydd eisiau cychwyn? Non, dechreuad di. Ti eisiau fi gychwyn rhagofni? Cer di non, ond mae Wi-Fi fi'n dodgy, so dwi'n, na i gadw atebion fi'n really fyr. Okay. Right. So, oedd Rachel fi yn yr un ysgol efo'n gilydd, a wedyn yn erbyn ysgol uwchradd, oedden ni mewn côr lleol efo'n gilydd, côr y Glannau, ac un noson, oedd côr y Glannau yn llawn really o merched o ysgol Glan Clwyd, ond wedyn un noson, dath yr ferch exotic yma o ysgol y Creuddyn i fewn, a nath Gwen Parry Jones, oedd yn rhedeg y côr, sef yn fodrybi, rhoid Emma i eistedd wrth ymyl fi, fath o ryw buddy, I suppose, new girl in town. A wedyn, nath ni ddechrau canu mewn grŵp bach o fewn y côr yna hefo'n gilydd. So oedd hynna'n rhywbeth eitha naturiol oedden ni'n gwneud mewn steddfodau a pethau. Wedyn, nath y 2 ohonyn ni i coleg. A wedyn, nath ni kind of gorffen coleg, dod yn ôl am yr haf, nath Rachel weld hysbyseb oedd eisiau dechrau girl band newydd. Ar y pryd, doedd na ddim Spice Girls, just sort of eternal ar y pryd, so oedden nhw eisiau gwneud girl band newydd. So nath Rachel dweud, ti eisiau dod i wneud yr audition ma'n hefo fi? Yeah, why not? Oedd chwaer Rachel yn y band i ddechrau. Nath hi penderfynu bod hi ddim eisiau bod yn y band, rhagor. So nath ni ffonio Emma a dweud, ti'n ffasi wneud hwn hefyd? So wedyn oedden ni mewn y grŵp bach rhyfedd yma o'r enw Cola i ddechrau yn radio. A wedyn, nath hwnna horribly wrong. Wel, ddim yn wrong. Oedd just ddim yn iawn i ni. Right. A wedyn gath Emma a fi gwaith, nath Rachel wedyn mynd yn ôl i coleg, gath Emma a fi gwaith yn ei lleisiau cefndir i Caryl Parry Jones. A nath rhywun dropio allan o'r gyfres yma. A nath i ddeud, mae gennym ni gap yn y rhaglen. Bys ti a Rachel ac Emma yn licio canu?
Okay, does gennym ni ddim byd I ganu, a does gennym ni ddim enw. Wel, just ffeindiwch enw, a na I sgwennu can I chi, a nath hi sgwennu paid o bod ofn yn really sydyn, nath Emma feddwl am yr enw Eden, a dyna ni! Wel, ca newydd yw'r gan ma sydd wedi deillio o brosiect ar y cyd gyda'r Llyfrgell Genedlaethol. Ac mae'n brosiect sydd yn ceisio annog pobl I wneud mwy o ddefnydd o'r deunydd sydd yn yr archif ac mewn llyfrgelloedd ac amgueddfeydd ledled Pryden. Ac mae'r gan yma yn seiliedig ar gyfweliad sydd yn yr archif yn Aberystwyth, cyfweliad gyda dyn o'r enw Caradog Jones. Ac oedd Caradog Jones arfer bod slawer dydd yn beiliff ar Afon Teifi. Fe oedd yn gyfrifol am ddal, neu ceisio dal, y bobl oedd yn potsian ar hyd yr afon. Felly dwi wedi seilio'r gan ar y cyfweliad ac wedi dyfynnu o'r cyfweliad yn y geiriau, a hefyd rhoi sylw I cyflwr yr afon fel y mae hi heddiw. Felly dyma'r gan sef Pryd y Potsiwr. Gawr ar y geilan, y wyneb dan gydd, a ffagal yn un llaw, a'r gaff yn y llif, yn droed noeth yn crebian, yn dystaw trwy'r gro, I ddalaw pysgodyn dan le ti yn os. Yn ganlyn yr hydref, amser gyn co, fi samwn yn rhedeg I fyny o'r môr, a'r bechgyn yn dilyn yn gweithio fel tîm I ddianc o'r beilifs ar lannau Teifi. Bywyd yn galed, y garian yn dyn, ac ambell I eog, yn ddantaeth go bryn, neu testyn cowylydd, ar sefyll mewn cwrt, yn bachu pysgodyn wrth ymyl y dŵr. Pan ddod lloer I lawr, ac yn ddi, tra'n lliw nos. Glaniones i'r wawr, benni pryd y potsiwr, benni pryd y potsiwr. Mi digon I borthi, trigolion pob bro, a bwyd o holl Linden, Dywed pob sŵn, ond mae ni I herled gyda'r landlords cilni, o bobl anghennus ar lannau Teifi. Ro helan y gladau a helynt diri, dros fosydd a ffiniau a glannau y sir, mae'r dyfroedd yn egwan cael ei chamdrin a'r pysgod sy'n rhedeg ar lannau Teifi. Drafferth sydd wrth law, trafod ni llybrin tir. Digon bydd y braw I gynnal pryd y potsiwr, gynnal pryd y potsiwr, gynnal pryd y potsiwr.
samwn yn neidio o peidiwch da chwi a chymryd heb angen o'r fregus nawr sydd a pysgod sy'n rhedeg hyd a fod i fi a pysgod sy'n rhedeg hyd a fod i fi. So, er enghraifft, os ti'n sôn am, da ni sôn am y 59 biliwn neu beth bynnag o ffigwr gath i roed i fewn i'r sector neithiwr gan Llywodraeth Brydeinig, lle fysa chdi isio'r arian neu fynd yn herma label fyddi cael? Lle fysa chdi isio'r cymorth ar gyfer creu cynnwys ala? Wel, ia, yn union, a dwi'n meddwl, pa mor dda, dwi'n meddwl bod bobl wedi gallu cynnig cash i bandiau i wneud sesiynau bach yn y tŷ, a dwi'n meddwl, da ni fydd o labelu yn gwybod, bod yn artistau ni dda, da ni'n gwybod be maen nhw'n wneud, lle maen nhw'n mynd yn nesaf, felly dwi'n meddwl bod o'n bwysig bod gen i ryw fath o ddweud, really, yn sut, i lle fysa'r pres ma yn mynd, a sut sy'n cael ei wario. Ac yn deg, achos mae rei band eisiau bod yn brysur, mae band yn parhau fod yn brysur, felly hynna di'r ffordd ymlaen i fi, ydy cynnwys digidol, ac os da ni'n gallu cael beth, bawb yn edrych ar Facebook a Twitter a ti'n gweld pethau gweledol yn does, lle hwnna di'r ffordd ymlaen sy'n ni'n meddwl. Branwen, os ti'n brif wneidog Cymru, a sy'n ni'n fotio chdi, ond os ti'n brif wneidog Cymru, lle sa'ch ti roed y pres na? Lle sa'ch ti roed y gefnogaeth? A bod Covid dal ymlaen fel ydyn ni wan? A bod Covid dal ymlaen fel ydyn ni wan. A bod chdi'n gwybod gymaint o pawb arall yn gwybod. Iawn, dwi'n meddwl bod fi'n cytuno fo Mei o ran, da ni wedi gweld dros y 4 mis dwytha beth i cryfder technoleg a yr hyn da ni'n gallu gyflawni ar-lein. Ond fel yn union Mei, mae wedi cyrraedd pwynt o'n lle mae'r bandiau a'r gynulleidfa yn heiddi gweld rhywbeth sy'n safonol, dwi'n meddwl, o ran y sain mwyn y cyfiawnder efo be mae'r bandiau ni'n gallu i gyflawni ac o ran sut mae o'n edrych hefyd. A ti eisiau sefyll ochr yn ochr o bob dim ti'n gweld mewn unrhyw iaith arall, mae'n iawn i ni gael pethau sy'n edrych yn gwbl safonol. Felly, dwi'n meddwl o cynrychiolaeth ar-lein, dyn ni eisiau bod hynny'n fideos neu lle mae o'n bosib yn berfformiadau byw safonol. A falle bod modd, dwi ddim yn gwybod sut byddai gwneud hyn, bod modd gwneud gigs ar-lein, dwi'n yn gwybod sut sy'n gweithio, os fysa pobl isio'r math yna wasanaeth, ond falle bod o'n un lle i ni edrych fewn iddo fo. Un peth dwi wedi sylwi yn ymwneud ddiweddar ydy, ar y gychwyn, pan gychwynodd yr holl gyfnod bonkers yma, mi oedd na synwyr cryf iawn o gydweithio doedd. Bod pawb yn rhannu problemau, pawb yn trio helpu gilydd, pawb yn trio rhannu asedau a gwybodaeth ac yn y blaen. Ond yn amlwg, fel mae pres yn mynd yn dynach a fel mae pethau yn fwy desperate, yna mae'r cydweithio yna mewn peri gweithio dorri lawr yndi. A mae pobl wedi edrych o boeni am ei hunan a gwarchod i buddiannau hunan ac yn y blaen. So eto rhywbeth gwbl naturiol. Da ni'n eistedd yma ar blatfform y Steddfod Genedlaethol yn trafod hyn, yn herma yr cyfryngau a'r sefydliadau Cymreig eraill, a ffordd pobl wedi cydweithio o fewn cyd-destun cerddoriaeth pop Gymraeg. Os y cydweithio wedi bod o help, neu sy'n mwy wedi gallu digwydd, Griff? Dwi'n meddwl bod help wedi bod. Dwi'n cytuno, os ydych yr adeg hyfedd yma. Dwi'n meddwl bod pawb wedi dod i gilydd. Fi'n credu bod Tafwyl yn esiampl o hynna. Oedd hwnna'n llwyddiannus iawn. Ti'n meddwl bod oedd hwnna y platform, popeth edrych yn dda. A mi'n ôl i beth yma, Banwen y Mei wedi dweud, dwi'n credu bod mae rhaid ni nawr edrych mlaen, lle bod pethau'n mynd i gario ymlaen fel hyn am spel, a mae'n mynd i newid y ffordd ni'n hyrwyddo yn artistiaid. A felly mae rhaid ni edrych yn bellach na beth ni wedi creu yn barod. So mae rhaid yn credu i ni gyd gario ymlaen cydweithio i fedru dod y gyforiaeth i'r platforms iawn ac yn safonol hefyd. Hi, Gareth yn hyn, a'n cael sgwrs gyda artistiaid album y flwyddyn heddiw. Dwi'n siarad gyda 3 hwrdoedd, a maen nhw leia 4 ohonyn nhw fan hyn. Ond
Gan i weld. Sut ydych chi, boys? Iawn, diolch. Not too bad. Ar yr enwebiad, a llongyfarchiadau ar album sy'n... Thank you. Mae'n amazing, dwi really enjoyo gwrando arno fe. Gyntaf ddo, mae'n really hir, yr album, mae'n loads ohono fe. Dych chi'n bobl sydd yn just trio creu lot fawr o waith? Wel, Owain, Slebo G sy'n neud y beats a Broch sy'n helpu neud y beats i gyd, more or less. A wedyn, da ni jyst yn dod a rhan mwy o'r MCs, da ni'n dod a da ni'n helpu arrangeo fo a adio a few things yn hynna'n a adio'r rest iddyn nhw. Sut mae'n cychwyn? Ydych chi'n dod mewn gyda beats? Mae'n dod mewn efo beats a wedyn ydych chi'n cymryd 16 bars yr un a pethau? That's it, yeah. Does a bit fatha allocation o faint o amser maen nhw eisiau chdi rapio amdan. Mae Rocked sy'n rhaid yn mynd draw a maen nhw fatha, o, dwi efo hwn a mae newydd ti eisiau rapio dros efo, neu maen nhw'n gyrru stwff draw. A wedyn, da ni jyst yn bod yn ni'n hynna'n dros efo, ie. Dych chi'n trafod efo'ch gilydd beth ydych chi am rapio amdan, neu ydy jyst yn, da ni jyst yn mynd i? Gyda ni rough idea o fydda, gyda ni gyd separate topics, da ni gyd yn licio siarad amdan. Usually pan da ni'n neud drwy chorus, a fydda, mae o'n reid idea i be i rapio amdan weithio. But on that, we just go for it, so beth ni'n teimlo, ia. So beth yw'ch proses chi felly? Os na beats yn dod mewn a wedyn ydych chi gyd yn cymryd 16, 32 bars neu beth bynnag a mae gennych chi thema i rapio neu ydy yn hollol freestyle? So mae'n dibynnu pa tiwn, really. Mae'n rhaid da ni diasaw llunio allan efo dipyn o drefn. Weithio da ni efo'n gilydd, weithio da ni ddim mas y beth. Ond ar y cyfan, da ni eisiau gweld sy'n mae pethau mynd cynnion unigol a dyn just wampio nhw at ei gilydd. Cos ddim bob tro da ni efo pawb, da ni efo studio na byd, da ni eisiau stafell wely. So ti'n methu cael 7 o bobl yn stafell wely weithiau. Fel arfer, mae'n rhai tunes, mae'n ein fi wech na'n engchdi, neu Pigion bo, da ni'n mynd i wneud o fel yma, whatever. Ond mae'n rhai, just whatever, gweld sy'n digwydd, really. Ie. Mae'r album, mae gennych chi un track, falle bod gennych chi 3 tracks sy'n falle swnio'n rhy debyg, a wedyn mae rhywbeth hollol wahanol yn digwydd, a mae'n really nice i rando yno. Ydy hwnna'r bwrpas? So, dwi'n meddwl, fel ni'n sôn gynt, Owain y Llyr sy'n dyfynu fel lot o beats, just basis y can. Wedyn, mae'n mynd o fanna, really. So, dwi'n meddwl lle mae yna reig sy'n eon, hynna di sort of sŵn hip-hop anyway, mas o beth, dwi'n hynna. So, dwi'n meddwl hefyd, tam byd yn sort of cyfyngu ni rhag adrofi efo sŵn gwahanol a trio peth arall allan. So, ddim trio plesio neb na'n byd, dwi'n trio gael hwyl, really. Dwi'n licio ffaith bod gennych chi sort of loads o banter a laddish banter, a wedyn sort of pwyntiau eitha serious, mae'n rhyw ddyfnder yn dod mas, mae'n sylwedd i bopeth sy'n ar yr album, really. Mae'n lot, a mae'n tricio chi, really. Ydych chi'n mynd falle mewn na, cos mae'n lads yn cael laugh, a wedyn chi'n mynd, actually, mae gennych chi Ie? Dwi'n meddwl, efo yn amlwg, da ni'n cael bach o hwyl o'r album, ond os ydych chi just efo ni'n mae'n cachu gael banter fel yna, dyna ddim sylwedd o wedyn, ond as efo just yn stwff gwleidyddol, ni'n rantio, mynd a boring i bawb, ynddi, sy'n eisiau clywed am pobl yn rantio, mynd i 8 track. Dwi'n meddwl mynd llawn llaw i gilydd, a dwi'n meddwl bod yna layers i beth da ni'n gallu gwneud, a dwi'n meddwl bod ni ar yr album yma wedi cyfleu, bod ni efo range da o stwff gwahanol da ni'n gallu gwneud, dwi'n meddwl bod ni wedi gwneud yn ar yr album yma, ie. Yn sicr. Albums hip-hop yn notoriously eitha anodd i wneud, a anodd i sticio allan. Be di eich hoff albums hip-hop chi? Dwi fan mawr o Tribe Called Quest, peth oedd De La Soul, math yna early 90s, East Coast, dwi fewn i stwff fel yna. Wedyn yn Cymraeg, dwi'n meddwl tystio'n amlwg yn rhywbeth
wel, un o'r unig bethau dyfodol sy'n cael ei wneud mewn hip-hop, cael pan ifanc, rhan pethau genod drwg. So mae'n gymysgedd, really, ond dwi'n meddwl bod ni yn sort of just gwneud stwff yn hyn. Dwi'n meddwl bod yna gymaint o ddylanwad uniongyrchol yn dod fewn I tunes nhw. Ne, dwi'n just meddwl bod hynna'n beth da ni'n neud. Ond yn bendant, dwi just yn meddwl stwff. Tribe Quest, Soul, NWA, so beth yna. Ond beth o'n i'n meddwl, waw, maen nhw'n swnio fel band o'n i'n licio pan o'n i'n tyfu fyny. De La Soul, Tribe Quest, licio Public Enemy lot, just heina I gyd, oedd y big classics, Beastie Boys hefyd. Beastie Boys class. Jurassic 5, dwi'n licio fyd. Amazing. It was kind of old school 80s, 90s thing yna. Mae'n really, ond dych chi ddim yn, dych chi'n sôn am pethau eitha current, though? Mae'n adlewyrchiad o fatha just beth ni'n meddwl sy'n mynd ymlaen yn y byd. A ddech chi sôn gyna bod o'n swnio fatha bunch o mates yn malu cachu, ond wedyn mae'n mynd fewn I wbeth fatha gwleidyddol neu philosophical. Fatha, just tydi pub efo ni ar fel mae'n mynd anyway, A fatha, mae'n current achos da ni'n sôn amdan beth da ni'n gweld o gwmpas ni. Dyna sy'n ysgogi chdi rapio am rhywbeth, really, ti'n gweld rhywbeth ymateb I rhywbeth ydi o, Ie, mae'n greu, cos I fi, ydych chi'n sôn am amgylchedd eitha lot, fel ein heli, Bangor, a'r ardal yna yn cael lot o name checks. So dwi'n gweld yn ymhen I, mae'n rhoi picture o lle ydych chi. A dwi'n really licio hwnna, bod fi, dwi'n dod o... Dwi'n meddwl ti'n helpu ni allan fyd efo sŵn I fyd, da ni'n neud beats sydd yn really timeless os ti'n meddwl amdano fatha old school hip-hop neu ddim really marw. Ar yr adag wan, trap music a pethau fel ydy'r music o'r adag. Ti'n fel yna, pan ti'n neud fatha music, fatha cynhyrchu music fatha hen a neud o'n newydd fatha wan. Dwi'n meddwl sy'n fatha mynna'n gallu swnio fatha rhywbeth sydd ddim yn gallu mynd yn hen. So, dwi'n meddwl, vintage stuff. Mae'n... Da ni'n neud o fatha efo'r synths, efo'r bass, efo bod dim, ti'n fatha funky, old school, fatha 90s hip-hops. Da ni'n revivio yn y we mewn Cymraeg. Ti'n neud o swnio mor fresh, dwi'n meddwl, Helo, ni di chwilio ar y tŷ pen. Fi di Miri. A fi di Lara. Da ni efo chwaer arall, ond di hi ddim yn gallu siarad eto. Heddiw, da ni'n mynd I fod yn gwneud sialens heriau. Da chi'n barod? Dyma ni mynd. Iawn, efo'r rheolau, gyd da chi angen I wneud hyn ydy papur, pensel a chydig bach o chymig. Be da chi'n mynd I wneud ydy da chi'n mynd I ysgrifennu faint bynnag o heriau ar bapur a torri nhw allan. Da ni'n mynd I ddefnyddio het I ddewis yn allan da chi ddim angen. A wedyn, be da chi am wneud ydy da chi am wneud yr heriau. Mae hyn yn fod yn hwyl. Barod am her rhif 1. Het! Gwnewch colir gwirion. Her rhif 2. Het! Gwna driciau ar y trampolin mewn sbectol haul. Dawnsel wirion ar y bont. We dance and be ooh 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 ah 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 yeah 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 ooh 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 ah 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 Hat! Het! Lara, sy'n dod o het? Dim ots, gen I fi'n arall. O na! Bwyta rhywbeth ti'n ei gasau.
Nawn ni roed upside down. O no. Mama! O na. Fyta fo! Mae'n rhaid bod hwnna'n hych. Fyta fo! Just costio! Fi'n teimlo na beetroot, di hwnna. Mae'n spicy. Mae'n diod. Mae'n diod, dwi'n diod. Yma. Het! Dynwareda rywun yn yr ystafell. Miri, mae'r stafell yma'n mes! Het! O na! Gwisga yn wirion a hula hoopia am 30 eiliad. Her nesa, Lara, i ffeindio'r her yma, ti angen edrych ar y soffa. Canan wirion ar genuchel dros y lle. Hysbryd y nos, ti dyma nawr. Bw! Gwasgar ar ofnau, cynnawr wawr. Oedd hwnna'n hwyl, Miri? Oedd, rwan eich tro chi. Welwn chi'n steddfod flwyddyn nesaf.